Gabi dagan guys. Gabi si Mrs. eh. Kasid ka pason. Morning guys, Sunday. Matik na. Weekend warriors. Natay uban karon guys. Itong palalabs. Dagan tabalagang Uber guys. Tungas na sita guys. Simte nga lang mo guys. Duha na lang may ate si Mrs. Kumura mag-runner ni sa unang panahon. Paspas mag-ayo. Roadkill. Okay baka guys. Sunrise. Nakauna rin gumisis. 30 km. Glitson guys. At mag-glitson guys Domingo. Guys, manata 10 km guys. Kahit sa kayo, sold na kayo.